And ladies and gentlemen, to my right, Shane. Good to be back in India. By the way, thank you for this 35. This is very unexpected gift. Thank you. Liangmai dinkhai ya, poina kati kalubo. Aliu kangmai haise 2000 ga, aliu gu band haise pangbo-e, state thiubo-e, pron pron tanbo-e. Chiudi aliu pakakha ra wang tarong khai khe chiu reunion. Thainai tun haise India ga first time reunion stage lujiu bamme. Chiudi aliu kakga, Nicky Panai Kayan pa si wangtang makge. Aliu khangsuniu chiu thiukhai me. Thainai tun aliu thiukhai pui sai, Season in the Sun. Music, please. Aliu kathiu di live thiu khailo. Aliu gu mobile light on na khailo. Hello. Wave thiu khailo. Sing along with us. Thank you, thank you. Haibo company advertise kan ra tu. Sun Group yes, company. Kam churu-e. Takhon nai kam mi khai ta chu. Mai kam la khai ta. Jura program keng mami jia. Ladies mi boring mi program. Are you ready to rock? Yes! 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 Now, special song from Dangor Akidan and group.